Whafkai lau whionga le whonga whakalai o na maoka. Tūra ila vai le awa ma le whalo alo. Wa fo isia vango si kumalo whasale anga lima. E wāka la kupe le ua lipo i na maukangei. Whafkai fo i. Wa umanga kari sua o mo fo isinga whasilinga malosi. Pa ia i kupu mai e o na maukangei. Ia wāre whaua winga o kako Hongkanga. Whafkai fo i le ngei kai au mangingo. Mare kai au ko ai le lofa male anga lei o lo kako kapau sili le lang. Whafkai la wa fionga, fonga whakalai. Le wa umonga e sufi le langi masisi le aku mua. Wa e kakala fo i le whai koko au le whare kala ngai fonga. Ma koko re ka mu ke vau. Awa lo kako waka pui, ma lo kako kapau sili le langi. Ia vi ia le akua e uri malo sungulava. Whafkai fo i lau o fionga o le fo i wa mai au ngai e whakaka whaewa le lau kifa i le moanga sau. Ma e kai le kuru vau. Awa pa ia ma mamalu o malu kawe. Mamalu whaepa i le maoka ngei. Whafkai lau o fionga i le kou whawha mangusinga. Le kou whamangingo ma le kou whakokoa. O mori mai le whamalo ma le whawhakai e ko i ingo si o mako i kumalo i lau fionga. Ma lia le loko i lau whakaukainga o le ngofua o Samoa. O le lako ukala e leo se upu e avangi ai. Se langar ko whae fili le au. Le fili fo i le po. Ioe, e le iso onga fili o e le kua i aso whapengei. O le whamangianga le a inga sa kuala. Anguia kele lau kiu ke mau whaiva. Ia lele malie lau kia. A vea fo ilo leo whakau waa. Whai ma whonga kau mori o sio kumalo. E mo mori a kuai le whamalo ma le whawhakai lau o fionga i le panemia. I se ko whau ai. Wa koe whawhangu mai ai le whailunga ingo le kuko kasi o sio kākoua kungu Samoa. E pei o aso o mawai. Le aku ngu e pele i le loko ma le mawhau whau. Kalo whai. Ua kalanga i uko le upenga ngai kai whangua. Ua kangi u le loko ma le anganga. Ua ka wau lava inga ngalo le ngasu ngasa. Nga malingi ai le koko masaa ngai o ka koukua a walang mau kia saa. Whafkai mo le wala ulia. O mai moa Samoa ma le lalangi a koa o sa le ainga sa kuala. Whafkai lau pule lea. Ai ala falafa lava kunga, lau o fiong. Ele oe seisi o oe re kama sa kuala foi. Ia alo yo whaiva mangai. O mamanga. O upore a kungu e whaile sami e le pupore se kaukai wa lava lunga sila fia i le vasa. Ioi. A le wa e sangisangi le fua nga le lepa i le kai. E pore a fo i le fufaki o nganu. Ma sou le anga le vasa. E lolo lava i le angi o na makang. Ke kele fo i pesenga. Ai makua i le o o. Hai mai le launga le aki e kupo. Samoa. Kako kai luma. E ua ia kako ke kai au kafa makua. Nau le ngai kai au ke mangaku. Ua paenga lau le rei le kai au ma le aso ngai whakumaki. Kofu wange le sasanga ma kofu filinga le sauwhainga. Na e mangui foi mala usi le whalong. Ai se i whai lava singa ukala e kusai malopula. O pa ia sa ma whai ngao le ngei aso. O pa ia whare ka whakoru. O pa ia foi o Samoa. E le koe whafuru inga le pasinga o le ngaka i whale. Pe koe whala e ia le mao Sofia.
Awa pa ia le popo pa fo ia le solo. Pa ia mai lava le vavau e o le whaavavau. Hai lava se poko po se vavi. Po se aka mai fo ia, whaiunga ia koe suia. Ia, si oi kumalo e pere e loko male anganga. Ke mga kufo ia la kau kufo le fiso mo ngalau ia pa ia saan whai ngā sa kuala. Iri kau whaailoinga. Awai ka urosa kuala. Pau lava le ole ainga sa moa nga masa e sa ile langi. Ole ainga whaalangi langi. Ia ole ainga fo i makua i koufinga. I kula koa ma le au fue loloa. Ka pa au ma ainga. Whare kua ma kausi ma sao au ma le malosi o le kako kumalo. Ia, ka po i meia. Whais kako sao. Ia wā fo i kala le kupe leo forosia i mamea. Ia, whawhenga inga kaulangi e sa kuara ma sa murianga. Whamalo whawhakai. Whawhakai kakalo, mangongo mangu. Ia, wase manguior kako i kumalo. Ia, e me se fo i kou lupe whalele. Lau whionga whongwhakalai. Ia, e reo inga ka upu fōum ka upu sio i kumalo e fia whaleo. Ka upu lava ua. Koe whangwhangu ia. Koe whamangakum ka upu uma. Uma un forasia i le lau lau a whongo i kausanga kupe uma vai. Ia upu lava e masangi. Upu lava ni whakokua i le kaulongolongo. Ma e maua fo i manguia mea lelei. Ia pe a whai ka koke on saima kapkapualu. Whawhakai lava e la ngonga lea ngangar whiwhia i ngawa whaangolongo aku. Kau kalangia e rea whionga te panemia si o mako i kumalo i whawelawe ngā kupu. Kau kia re whawhaki o ngalu. Ia. Awa wale e sekali ngalu. Kele ngā malepe i le mkau kia o le si i o le kai. Nā e o ke whawhakai lea kua e kupu re whawelawe. Ia o umaunga o la unga i le kala le kupe uma vai aku. Mai whapea lava. Me kukupu i whawhaare lava i kukongo i kumalo. E mua lava whapea kangaka. O wheo i e whaipule. Ngai a ngai loa le me kukupu. Ai o whaifo i sanga karusanga i le mano. Ai whawhakai. O leo wa sila i airi kai o le mano. Ia ka koi kumalo. Agora popole. Leo whaalongolongo mai lea whionga le mingiskai. E ongan mka whaioi. A kongo ele koe mau ai whailor ka kou karingaru. Tau whionga le whongwhakalai e. Kau alaku le mingiskai o ngaruenga kikele. Ia pora u whionga fo i kai o le malo. Whawkai kele mo le. Ngaruenga makango fie o lo whai. Pea ilo leo whakawai whai mwhonga ka mori alei kumalo. Mori aku whamalo man whawhakai ila o whionga. Whamalo re whai o re whaiba. Koe au ngai masinga, whamai an ngaluenga. Mori aku ai fo i whawhakai mka ngaluenga ma ngaluenga. Mare ngaluenga. Ia e meise fo i kampangi o loo. Whakingo inga ngaluenga. Ke leo kai mika ke kakalo i rea kua. E ke ua koe pā mai le vai, mai mau ai kau ki ngā. Ia au ke kakalo aku lava i lau whionga kai kai o le malo. Ia, pere mawhai a ngā maka koe fo i loa Malaysia au ara si mala iuka. A ngau whangu ku lava ma whamanga kuaku i lau whionga le minska ngā luenga kele. Le anga wo vai ai. E le koe sefele au ara si mala. O lo pōlenga. E ke iwa koe kupu mai se isi lolong. Ia on whaleanga inga i leo le awalama mokusia. Are awala lea, e le ngau si o kumalo e awhi ai. E awhi ai fo i rei kuokangi. Ia whapengu u kalaku. Au whionga whong whakalai o le maoka e kaulaku ni mingiskao ngā luenga kele. Ngā koe whamangaku lava o awala ngā lue o si o kumalo. Ke mangaku paua leo le kumalo i sio ngu o lango. Ke le ilopre ame ua misi ai le
fuanga le malo. I le ai me se awala ua whaia. Au ki whawhakai fo le proke ki milionga. Maua mai ai se mako kupe se lau a whelenga. Whaka kuaile, pe a marikor se lau mika. Ngaka mai le meolo i eilfa le a onga male loko. Ia o leo kau makango fia, le nganga male whaloalo. Ia, ka kia kui, au kafa o lau fionga. O reisio mka upu lau fionga le whongkalai. O le vaile kua o iai lango maasanga. Sila iai. O aso la sa vai ki le vai. Ia o aso ngei, ia o vākele. A o ngā pāle vai ia, e lo longa uma. O le pōlenga o. Ai ainga o si o ngu e lakai fo iai. Ia e mei se fo inge i ke ua. A fia i se ola ma se soifua i lumanga. Ngau fionga whongkalai e mori aku le whawhakai i rea fionga le miniskau ka longa, manga ngu. Malanga miniskau lango lango. Kusai fo i male asi singa. Na asi ai malai ka aro si o ngu o lango. Whamanulu aku lau fionga le miniskau manu soa kau ngu aku le asi singa. Ia, wale on kase fo i fukia male umele i au mga luenga. Ia, ai lo kapua mai, kapua i mai si o i kumalo, si o ngu o lango. Ia, kongo i se kaimi, ngā maua leo se se lengi e pe un karusanga inga. Ia, ua le whale leo le malai ka alo si o ngu. Kele lava maka upu, ma mea i fia whale leo kongo si o i kumalo. Ia, e manga ia lava le wha mua me kaung whai. Koe oso fo i le la. A o le fangu mara kaulongolongo. Ia e maa kala mai e le whai kokoa, a wālong whaki o inga. Whai o kuai mas whamkalanga i lau fionga le kai o le malo. Lau fionga le panemia e mamori aku le whaakai o le ngeiku malo, le polo keki 2 milionga. Ko kelenga i along whanga o le ngeiku malo o whau. Ma e a o onga i ungeske o mkakasi ese, ia me se fo ia onga whawhai au. Onga lea vangoa, kongi ai o la koupili. O le whaamua mua fo inga le ngeiku malo. O onga mwhakoanga. Ia ua o kako wala mwhangau. Ia o le lumanga ile o kako iku malo. Ia me se fo li kele o ngisi o vaenga ua makang whakakia. Pei fo le masingi wa kaungu, so soangi e ngalua inga o whangua. Ia ua whakoanga. Ia mangisi fo i aki nga e au aare whaale lei o sumako iku malo. Mele moli a koe whaakai lau fionga. Lau fionga le whongwhakalai, ngai moku ngā awhanga e sosoangi aku. Wai i kala le kupe o wholosia. Le lau a whongo. Mo moli aku le whaakai e le ngei kumalo i le sui palemia. Nau a fionga muli pola. Mari mkanga luenga. I le kala le kupe. Kalo whai. I le whaingo fie ngā luenga. A leo ka oko i pangari ki o le kaukuanga. Whamalo le whai o le whaiwa. O le kala lava ngai ko inga makua si o mako i kumalo. E lo se upu lava e vangi ai. Se ese le lale lei o le miniska o kupe. Ko e lale lei fo i me makango fie langa kala le kupe. Ia, mkua langolango inga lava e whasale anga 5. Kako kala whakakau au kua le kupe pe o kango inga. Ke mangaku a kau kongia le puanga i angangoa. Kau o se mea lai e peo le upo e whai ale isi ma kau kolo i kua. E whaakai lau o whionga le whongwhakalai mo lo o vangoa. E o le a fo i singa i fuku. Whamangaro se upo o pā o papa i kuangaro. I sau whaafonga e meisel pa ia o malo. O le kakalo. Inga ia maua pea le on sai. Ma le whaapare pale. Ai mai se file mu le li ia ware fa foi inga o le fongo uso Samoa. Fa kai foi lau ka po inga se kumalo. Ai mai se le au finga renga ko kofi le kua. Fa kai ka kalo mai mo wai se manga ko la ko au. E mo moli ai ka ko sao ia mangwa o ware fongo uso Samoa. Ni liu le vai o singa fa mungia kele le kua ka ko kai o le malo le fionga le pandemia. Mungia foi le sui panemia le maave o le kapeneta.
Le afiong al sui fong kalai ma ming ska ngolang. Famungia le ku ka yo le kuangai balong auwa. Ya alla kalang ako ai sui kai ku kokas. Ya famungia kelele ku. Famungia kelele ku I faulungom kangal wengal malo. Faulungom pisingis. Famalo fayol faiva. Ko ngal wengal le faingo fie. Awan kau kuinga o sio kako malo. Ya, famungia foi kako malo mai fafu. Ya, silsili ang famungyang. Ya sa mo ngei male lalang ya ko. Ya ola ya lo famale ang leo le ko soi fo.